ddim eisiau sbreio dim byd allan. Hiya guys, croeso nôl i PopT. Fi wastad yn edrych o ffyrdd i wneud bywyd fi yn haws. So pan weles i'r hacks ma ar TikTok, oedd rhaid fi rannu nhw gyda chi. Mae'n rhaid i chi danysgrifio i PopT, i hoffi'r fideo yma ac i wasgu'r glwb bach notification fel bod chi'n gwybod bob tro mae yna fideo newydd lan dy PopT. Alright, bada ni! Mae'r colir off y gwyneb am yr hac nesaf yma. Nes i weld y ferch ma ar TikTok yn rhoi'r foundation mewn gwydred o ddŵr a wedyn rhoi ar ei gwyneb hi. Fi'n gwybod fy'n swnio'n hollol bizarre, ond oedd y canlyniad yn edrych yn wych arni hi. Nawr, beth am i fi weld os bydd yn edrych yn dda ar ein wyneb fi? Fi am roed brwsh foundation fi ar y gwylod. O, dwi'n mynd teimlo mor ddrwg yna. Dwi ddim yn ofnadw, ond fi'n bendant wedi gweld foundation fi yn edrych yn well. Falle mae'r fath o foundation nath hi ddefnyddio o dde. Falle bod fi wedi defnyddio foundation rhy drwm, fi ddim yn gwybod. Mas o 5, fi am rhoi 2.5 i'r hac yma. Mae'r trend nesaf yma wedi bod o gwmpas am flynydde. Wir i chi nawr, fi wedi trial e llwyth o weithiau. A'r trend hynny yw i wneud winged eyeliner perffaith yn defnyddio sellotape. Yes! Fel hyn. Fel na. Hei! Ddim yn bad. Mae lot o'r cynnyrch wedi dod off ar y sellotape. Wow! Fi mor hapus dy hwnna. Fi'n meddwl mae hwn yw'r ffordd ymlaen, boys. Fi mor chuffed. O'n i ddim yn meddwl bod hwnna'n gweithio i fi, achos mae llygad fi eitha hwdyd yn naturiol. Mae'r hac na yn cael 5 allan o 5 dy fi. Hac ffasiwn sydd dy fi nesaf i chi. Dyma denim jacket fi. Fi'n dwlu ar y denim jacket yma. Mae'r llewis braidd yn hir i fi. Os ych chi eisiau'r effaith na fe nhw'n ffito chi'n berffaith, dyma'r tric. Y gyd sy'n angen arnoch chi yw bobl gwallt, fel hyn. Ni am osod y bobl gwallt ar y llewis, a ni am dynnu y llewis trwyddo fe. Fel yma. A mae dych chi llewis fel yma. Fi'n mynd gwybod os fi'n hoffi'r un yma. Fi'n meddwl bod yn edrych bach yn silly. Bydda well da fi just rolio y llewis lan a mae'n edrych yn well. Fi eisiau meddwl yn edrych loads mwy cool fel di rowlo lan fel la. I fi, mae'r hac yma yn cael un seren. Fi rili moyn i'r hac yma i weithio achos mae gyda fi aerosol can o dry shampoo fan hyn, ond mae hwn hefyd yn gweithio gyda deodorant, hairspray. Nawr, mae gyda fi tua gymaint o hyn ar ôl yn y gwylod, oce? Ond yw'r ceiad jyst ddim eisiau sbreio dim byd allan. Ond nes i weld yr hac ma, lle os ych chi'n rhedeg hwn o dan ddŵr twym am cwbl o funudau, mae'r aerosol fod fel llagio neu rhywbeth. Fi'n mynd gwybod y gwyddoniaeth tu ôl i fe. Neud yn siŵr bod e fel yn rhyw fath o lukewarm. Aroswch cwbl o eiliadau cyn defnyddio fe. Fi am siglo fe. Yes! Mae fel sy'n fwy o bwer dy fe. Cos o'n blaen o jyst dim lot yn dod mas. Yes! Mae'r hac na yn cael 4 allan o 5 fi. Mae'n colli pwynt achos bod fi ddim yn gwybod amdano fe gynt. A dyna ni am fideo heddi, guys. Gadewch chi fi wybod os ych chi am ddefnyddio unrhyw un o'r hacks yma yn y sylwadau isod. Fi rili eisiau clywed wrthoch chi. Cofiwch chi hoffi'r fideo yma i danysgrifio i PopT ac i wasgu glwb bach notifications achos boys, mae da ni lot o fideos cŵl yn dod fyny. Tan y fideo nesaf. Ta-ra!